Rated T for teen. Þóra. Bardagamaðurinn sem dó smánardauða. Þér hefur verið veitt tækifæri til að breyta örlögum þínum. Sannaðu þig fyrir goðunum og öðlastu inngöngu í Valhöll. Uppgötvaðu leyndardóma Ginnungagaps. Bindu földu rúnirnar. Þygðu blessanir goðana. Og sigraðu hinn að máttuðu jötna. Auvirðulegi bardagamaður, ekki mistakast að áfinga þér heitli goðanna.